Bueno, Gabriel, te vas a contar que la instalación fue todo un éxito. Pudimos instalar con los archivos que me mandaste, así que muy contento, la verdad. Muy fácil la explicación que me mandaste por audio. Ahora está todo instalado. Como se puede ver acá, ya tenemos el botón de navegación, el sistema, la versión de sistema de este Median App es 1.0.13.1. Es una Duster Oroch, las versiones nuevas, que no traía instalado el navegador. Y ahora, como pueden ver, ya tenemos la navegación en pantalla funcionando como tiene que ser. Acá tenemos para buscar en el mapa, tenemos la ubicación. Yo soy de acá de Goya Corrientes. Como se puede ver ahí dice Barrio Aeropuerto de Goya. Ah, así que bueno, muchas gracias y muy confiable. Y desde ya recomiendo a todos. Gabriel, muchísimas gracias.